Welcome to Dan Eyachi YouTube. A retired army officer, Chinyere Obi, say if Peter Obi no go win election wey wan happen for Nigeria next year, 2023, make dem use am take do ritual so that make Peter Obi for win the election. Make I leave you, make you hear from Chinyere Obi. 23 years. Yes. Retired Colonel Chinyere. Yes, so I am for Obi. Thank you, of course. If Obi no go win, yes, so make dem take me to ritual. Yes, so make Obi win. Yes, so I dey for Obi. Yes, come, come. Nobody at my age. If no be Obi, I no go fit come out. Of course, ma. Of course, ma. I dey agile. Of course, ma. I dey agile. 23 years. Yes. Retired Colonel Chinyere. Yes, so I am for Obi. Thank you, of course. If Obi no go win, yes, so make dem take me to ritual. Yes, so make Obi win. Yes, so I dey for Obi. Yes, come, come. Nobody at my age. If no be Obi, I no go fit come out. Of course, ma. Of course, ma. I dey agile. Of course, ma. I dey agile. Now we don hear from Chinyere Obi, a strong supporter of Peter Obi. Let us know wetin you think for comment section. If you never subscribe to Dan Eyachi YouTube, try make you subscribe so that make you for dey hear all the things wey dey happen for Nigeria. Make I leave you with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan Eyachi YouTube.